Hola amigos, ¿qué tal están? Bienvenidas a un nuevo vídeo tutorial aquí en el canal. Bien, en el día de hoy vamos a ver cómo podemos aumentarle la memoria RAM y el almacenamiento SSD a este portátil que estáis viendo, MSI. Aquí tenemos los componentes que vamos a utilizar, ese disco SSD, ese disco M.2 SATA, que puede llegar a velocidades de lectura y escritura de 560 MB y 580 MB por segundo, y los dos módulos de memoria RAM que vamos a poder colocarle y aumentar la memoria RAM de 16 GB que tiene este portátil que están viendo, este portátil. Que en concreto sería el modelo GT73 EVRS7RD Titan.